Ah, buntot. Laki. Laki oh. Uy, malaki. Malaki to. Laki ito. Grabe. Ito malaki. Malaki. Dapat to. Grabe kasi ako dito kulbaks yan. Dili na ko mapapikutan. Sadik, sadik. 80 kilos. Agaykol, agaykol. Agaykol! Tapos buntot. Tusok, puro to na yung lubot ani karon no. Ngapil ni si kasagod Kaya na. yan, laki ng katawan eh. Okay, kasi hirap mo gano'n. Need help? Wala ko siya pa. Dapat dalawang gap no. Come, pre. Help. Wait. Wait. 18 hook. Okay. Amat suwar ko. Ano ba? Ay, kukunin niya sana sa ulo. Aywa! Yan ang picture, maganda picture naman. Yolo. Ay, Titin. Go. Okay! Panto. Para putol.